Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Анна Шьаҟрыл 21 шықәса ҵуеит ҳарратә ус дазааԥсоижьҭеи, 87-тәи архәҭаҿы лмаҵзуратә уалԥшьа налыгӡоит. Иуадаҩӡами алеишәа аџьбара зцу азанааҭ ала аусура ҳәа ҳазҵаара аҭакс аибашьра ҳхаҳгеит, убри аҟнытә уадаҩра дук ацӡам ҳәа аҭак ҳалҭеит амаиор. Исцәыуадаҩӡам, аибашьра уанахыслак еиҳа занааҭ уарманшәалоит, ауаа бзиақәа уааигәара ианыҟоу маншәалахоит. Шәмыхьхәӡаци аҩыза азанааҭ ахь? Мамоу, мамоу. Иҵегь аус зулар сҭахуп. Аус ахьышәуа аҳәса рацәаҩума? Ҳрацәаӡам, аха ҳахацәа еиҳа рацәоуп, аха, ну, ҳлеишәагьы зны-зынла иаарџьбангьы ҳҳәаратәы ҳаҟоуп. Нона Воуба арратә маҵзураҿы дыҟоуп 1993 шықәса раахыс. Аҭаацәеи аусуреи реилагӡара мариаӡам, аха зегьы урманшәалозароуп ҳәа азгәалҭоит лара. Уԥсҭазаарагьы, уҭаацәарагьы ныҟәго, аҩыза арратә маҵзура аҟны аусурагьы ус имариаӡам, аха ара аус зуа аӡӷабцәа, ҳақәлацәа, ҳҩызцәа зегьы-зегьы рхы арманшәаланы, рашьцәа ирывагыланы, гәык-ԥсыкала иақәнаго амаҵзура ишықәнаго инарыгәӡоит, изыҳәан аколлективгьы бзиоуп цәгьалаҵәҟьа. Зегь реиҳа иуадаҩу шәара шәзы шәусураҿы? Иуадаҩу, зегьы уахьӡар ануҭаху даара иуадаҩуп. Уахьгьы уахьӡар уҭахуп, арахьгьы уахьӡар уҭахуп, уагхар уҭахӡам. Зегьы ишықәнаго иҟасҵоит ҳәа уалагар даара иуадаҩуп, аха усгьы ишҳалшо ала ҳаҿуп. Иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш дуӡӡа, абри амра каххаа ишыԥхо еиԥш, рыҩнаҭақәа рҟны убас есқьынгьы аԥхара иҩназаап. Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа иқәгылараҿы иааиуа ааԥынтәи аныҳәа аҳәса ирыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәеи аизҳазыӷьареи. Иазгәеиҭеит аҳәса аветеранцәа рлагала шдуу Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааираҿы. Дара рабацәеи рашьцәеи рыхшара ирывагыланы, рхы иамеигӡакәа рыԥсадгьыл рыхьчон. Аԥхьа иргылан ҳҩызцәа, ҳаҳәшьцәа, аибашьра иалахәыз, аибашьра ашьҭахь 30 шықәса ҵуеит, аӡәыкны, нас дыӡӷабума, дыҷкәынума, деиҳабума, деиҵбума, абас ала ҳаицаауеижьҭеи. Нас 30 шықәсагь ҵуазар акәхап аҳәса рымш есышықәса иазгәаҳҭоижьҭеи. Аԥсҭазаара аҟанаҵы ари амшныҳәа аанхоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Абри агәаанагарагьы Анцәа дахылаԥшаат, агәабзиара шәымазаат, аманшәалара шәымазаат, ахәыҷқәа змоу шәхәыҷқәеи шәареи шәеигымхаат, ҩызарала, қәрала, арра аганахьалоума, аԥсҭазаараҿ иахьакәзаалакгьы, ишәымазаат аҟазшьа бзиа, ишәымазаат агәабзиара, кыр шықәса абас шәгәы ҭыганы, шәгәы бзианы, шәынхартә, шәынҵыртә еиԥш, еибашьрада бзиара шәзаалап. Владимир Ануа аныҳәа инамаданы арра маҵзура зхызго аҳәса амедалқәеи аҳамҭақәеи ранеишьеит. Аныҳәатә еиԥылара ахыркәшамҭаз атәылахьчара аминистрра арратә оркестр ар рымаҭәа зшәу аҳәса рзы аконцерт мҩаԥнагеит. Иара убас иҟан алаф зцыз ақәгыларақәеи ашәақәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.